Ja läheme järgmise esineja juurde. Mul oli kindlalt mõte, et kui me räägime märgilisest majast ja nagu tagakuklas tuksub see Estonia teatri mõte, et siis üks esinejatest võiks kindlasti olla muusikaga seotud. Ja mul on väga hea meel, et Helena Tulve leidis võimaluse tulla täna siia ja väike tutvustus siis Helena Tulve kohta. Helena õppis kompositsiooni Eesti Muusika Akadeemias Erkki-Sven Tüüri juures ja Pariisi kõrgemas konservatooriumis Jacques Charpentier klassis. Lisaks on täiendanud end Gregoriuse laulu ja traditsioonilise muusikaalal ning osalenud IRCAMi elektromuusika kursustel Pariisis. Aastast 2000 on Helena Tulve Eesti Muusika ja Teatriakadeemia kompositsiooni õppejõud. Tema teosed on esitatud paljudes Euroopa maades, Ameerikas, Kanadas. 2006 aastal toimunud festivali Eesti muusikapäevad oli Helena Tulve festivali helilooja. Aastal 2008 oli ta valitud Tartu Ülikooli vabade kunstide professoriks. Helena Tulve muusika keskmes on kõla ja protsess. Ta kirjutanud muusikat ka teatri ja filmi tarbeks ning samuti teinud koostööd videokunstnike Leonardo de Montesquieu, Tarvo Hanno Varrese, Urmas Muru ja Peeter Perega. Helena Tulvel on ilmunud kaks autoriplaati, Sula, Eesti Raadio 2005 ja Linnen 2008. Oma loomingu eest on Helena Tulve pälvinud mitmesuguseid preemiaid nii Eesti kui välismaal. Oma hobide kohta ütleb Helena, et lisaks huvile igasuguse kultuuri ja laiemalt elu ilmingute vastu armastan lihtsalt käia metsas ja mulle meeldivad nii uued kui vanad maakaardid ning linna- ja majaplaanid. Eriline armastus kuulub fungile. See on, nii et täiesti sobilik jätkama pärast Emil Urbelit. Tere õhtust. Ma ei tea, kas on kuulda. Ma ei tea. Oskas sellise asjaga ümber käia. Ma ei tea. Nagu juba siin reklamiti, et meil on juttu siin Estonia teatrist. Kumisega. Et on ka üks muusika esindaja, siis ma siin kohe valmistan pettumuse, et ma eriliselt ei kavatse rääkida sellel teemal, kuigi juba mõtteid tekis ja diskussioon läks juba natuke kuumaks. Kui Margit saatis selle teema või andis teada, et sellisel teemal võiks rääkida, jäin muidugi lihtsameelselt nõusse. Ja praegu sellise publiku ees seista on tõeliselt hirmutav. Aga noh, proovin midagi ikkagi rääkida. Ma mõtlesin selle üle, et lähtuda siis sellest teemast, et mis see maja minu jaoks üldse on. Elan iga päev selles linnakeskkonnas ja kasutan nii-öelda arhitektuuri või vaatlen seda ja käin nendes ruumides. Ja siis mõtlesin, et tõenäoliselt minu jaoks on maja nagu mingisugune lisanahk inimesele või siis selline inimese laiendus eelkõige. Võib-olla siis ka inimgruppide selline ühine nahk, keskkond, mis mängib siis kaasa sellele, kuidas inimene suhtleb teiste inimestega ja ümbritseva keskkonnaga. Maja on midagi, mis jääb siis inimese ja keskkonna vahele, et on omamoodi selline meedium. Vajadusel siis ühendades ja lahutades, kaitstes, vastuvõttes ja signaale välja andes. Nüüd mõned päevad tagasi mul tuli selline mõte, et ma peaks ikkagi selle teema siduma sellega, mis mind momentil erutab ja huvitab ja millega ma viimasel ajal olen natukene kokku puutunud. Suhteliselt hiljuti lugesin Carl Gustav Jungi mälestuste raamatut, mille pealkirja mälestused, unenõud ja mõtted. Ja Jungi puhul on huvitav see, et maja on märk ka tema jaoks, aga see on asetatud kuidagi teistmoodi. Maja on märk inimesest või tähistab inimest ja tema psüühet või sisemist mina. Ja need sisemised protsessid, millest Jung kõneleb,
ilmnevad sageli unenägudes. Ja sageli unenägudes tema kui tema patsiendid liiguvad teatud ruumides, teatud hoonetes, teatud majades, mis kõik tähistavad seda inimest ennast, tema sisemisi protsesse, tema sisemisi ruume. Nii et nendes ruumides, unenäolistes ruumides liikudes me liigume ise enda sees avastades sellised asju, mis me teadlikud ei ole ja leides igasugused hämaraid soone ja asju, mida me, millest me ei tahagi väga teadlikud olla. Jungi puhul on veel huvitav see, et ta tegelikult ka ehitas reaalselt selle maja, kuigi ta tegeles selle küsimusega väga põhjalikult oma kirjutistes, ta leidis, et see ei olnud nagu piisav. Ja tundis tugevat tungi ehitada reaalselt see maja. Ja ta ehitas seda maja väga pika aja vältel. See päris huvitav protsess. Ta lähtus sellest, et kõigepealt temas oli selline sisemine soov ehitada selline primitiivne onn, selline Aafrika onn, kus oleks tuli keskel ja kogu elu niimoodi oleks selle ümber. Et see onn kui nagu sellise totaalsuse või täielikkuse sümbol. Ja seda ehitama hakates ta avastas, et see siiski ei ole piisav. Ja ta esimene etapp oligi, ta ehitas kahekordse sellise ümmarguse torni, millest ta tundis, et ta tundis, et ta sai olla rahus ja et see oli selline uuenemine. Ja ta ise nimetas seda emakojaks. See oli seostus siis sellega, kust me oleme pärit ja mis on nagu kõige alguses. Siis umbes 4 aastat hiljem ta tundis, et tal oli millestki tundis puudust ja ehitas lisahoone siia juurde, millele see torn nagu muutus siis selliseks lisandiks, sellise keskse hoone ehitas, mis oli madalam. Läks aastat 4 mööda ja ta tundis selle vajadust juurde ehitada ja ta ehitas teise torni ja sinna torni ta ehitas siis ühe ruumi, mis oli ainult tema enda päralt, mis oli suletud ja millel võti oli alati kaasas, kui mitte keegi teine ei pääsenud. Ja ta maalis ka selle ruumi seinad aastate ja pikku kõigega, mis temast nagu läbi käis. See oli selline omamoodi vaimse keskendumise ruum. Ja ta tõi võrdluse veel sellega, et Indias on majades sageli selline eraldatud ruum, kus inimene saab nagu tagasi tõmbuda, kuigi muu elu on võib-olla suhteliselt avalik ja selline toimub sellises suurtes avatud ruumides või ruumide kompleksides. Ja siis ehitas ta hiljem sinna juurde veel õueala ja aia ja alles siis paarkend aastat hiljem, kui tema naine suri, siis ta tundis nagu suurt sisemist vajadust saada tõeliselt selleks, kes ta on. Ja siis ehitas veel ühe korruse sellele kesksele majale juurde ja siis ta avastas, et kuigi ta oli tegutsenud just kui nagu mingis unenäos, oli ta seda maja ehitanud nagu mitte väga teadlikult, vastates just selle etapi vajadustele, siis lõpuks oli see tema jaoks nagu mingi terviklik isiksuse selline väljendus kivis siis. Nii palju sellest jungist. Ja siis ma ise ka mõtlen, et minu jaoks sageli ma ka viibin mingites ruumides oma unenägudes ja võtsin ka võib-olla siis ilmsi mingisugused seosed sarnaste ruumidega või teida neid samu omadusi nendes ruumides, mida ma kohtan ilmsi. Näiteks viimati, seda ma küll ei ole elus kohanud, aga viimati ma sattusin ühte Hruštšovkasse, kus sisenedes oli selline hiiglaslik roomaaegne kelder, väga sügav ja ümmargune ja see oli siis punastest kividest sümmeetrilise põhjaga, mis oli kõik väga valgustatud, selline kummaline hoone, aga muidugi unenägudes on kõik üks ja tegelikult ka ilmsi. Et mulle tundubki, et majades
mis minu jaoks on märgilised või võib-olla ka ilusad või huvipakkuvad. Nagu siin oli juttu sellest, et märk on midagi, mis on nagu välist või midagi, mis võib petta või olla fetishis, siis minu jaoks on märgiline ka maja, milles on see sisemine ja väline on mingis tasakaalus ja mingiskuses, mida moodustavad nagu ühe terviku. Nii et ei ole ainult see, mis seal sees toimub, vaid et nad on sellises harmoonilises ühenduses. Ja veel üks oluline asi, millest siin oli ka juba juttu ennem, on see, et mulle tundub, et selles välise ja sisemise seoses, et selles minu jaoks vähemalt on see seos on nagu mõnevõrra ka irratsionaalne ja selles peab olema minu jaoks mingisugune saladus. Mina olen just see, kes selle saladuse õnge läheb igal juhul. Ja just nimelt tarvin seda vau-arhitektuuri, et tekitab minus selliseid ka füüsilisi muutusi. Nüüd selleks loenguks valmistudes ma kuulasin ka siin mõned eelnevad loengud üle ja viimati rääkisin Andrus Kallastu, kes esitas hulgaliselt igasugused intrigeerivad küsimusi, vastandades just kui muusikat või noh, ütleme siis tuues välja seda, mis muusikat ja arhitektuuri nagu eristab või mis on nende erinevused ja tuues ka midagi, mis võib-olla on nende sarnasus. Siis mulle jälle tundub ja ta tõi välja selle ajalise aspekti, et siin oli juttu sellest, et arhitektuur kui protsess ja muusika kui protsess, et kas need laused on nagu kas nendes ei ole mingit paradoksi selles arhitektuuris kui protsessis. Ja mulle tundub, et kui ma muusikat kuulan, siis sageli just teose. Kui ma kuulan ühte muusikateost, siis teose lõppedes. Ma just otsin seda ühte hetke, kus see teos ka ilmub mulle nagu märgine. Samamoodi nagu üks maja on märk. Või, et on ühes hetkes tervikuna sulle nähtav. Et sellised mentaalsed kujundid. Ja minu pilk arhitektuurile on selline süütu pilk, nii et mul puuduvad kõik need sellised eelarvamused ja ma naudin seda tõeliselt sellepärast, et muusika suhtes ma seda pilku enam kunagi tagasi ei saa. Et kui siin ma hakkasin mõtlema ja otsima neid hooneid või neid maju, mis minu jaoks oleksid märgid, siis lõpuks ma sattusin väga suurde elevusse sellepärast, et ma leidsin, et neid oli nii palju ja et ma ei suudagi ühtegi nagu välja tuua. Ja et need ilmuvad ühel hetkel ja nad tegelikult ka mingil hetkel kaovad minu elust, aga see ei tähenda, et nad ei oleks märgilise tähendusega. Ka hulgaliselt ajaloolist arhitektuuri, kloostreid, katedraale, mis ilmuvad maastikus nagu mingid lummutised, väga muljetavaldavad ja elevust tekitavad või näiteks idamaad arhitektuur, lossid, templid, et seda on liiga palju tegelikult. Ja on ka sellised arhitekte, kelle loominguga juhuslikult ma olen kokku puutunud tänapäeva või siis tänapäeva klassikat, mis nagu alati tekitavad mingisuguse just nimelt, et süda hakkab kiiremini lööma ja ma ei saagi aru, milleks, eks ole. Ja ma ei oska seda ka analüüsida, nii et minu jaoks see seos ja see reaktsioon on just nimelt selle irratsionaalne. Ma noppisin välja mõned nimed, mis minus tekitavad selliseid emotsioone. Näiteks Frank Lloyd Wrighti majad on tekitavad alati minus mingisugust sellist erilist erutust. Et see, kuidas mingi dünaamika ja mingisugune valgus toimib selles, see sama nii-öelda saladuse ja siis või siis nii-öelda väljaandmise või siis mitte väljaandmise suhe on selline kuidagi väga mõjus. Või siis prantsuse nii-öelda star-arhitekt Jean Nouvel
on näiteks Araabia maailma instituut Pariisis, mis oma vormilt võib-olla on hästi lihtne, aga sealt on jälle muutumus ja tundlik valguse suhtes, see on ka väga selline kujutlusvõimet nagu ergastav. Näiteks maja võiks nagu reageerida valgusele. Ja või siis näiteks hoopis mingitel muudel põhjustel Corbusier ehitas koos Lilo ja arhitekti Xenaxiga koos kloostri, see on Marie de la Tourette'i kloostri Prantsusmaal, mis on ka väga hämmastav hoone. Ja viimati ma nägin ühte raamatut Jaapani arhitektide poolest. Takaharu ja Juhide Tezuka. Ja nende hoonetes on selline väga filmne. Need hooned nagu toovad esile selle maja sisemise elu, nende inimeste elu, kes seal tegutsevad ja mõjutavad nagu väga selgelt ka seda või annavad edasi nende suhet sellesse, kuidas peaks elama, kuidas nemad elusse suhtuvad. Nii, et lõppkokkuvõttes ma sain aru seda, et minu jaoks tegelikult on iga maja märk, et ka minu naabrimaja on minu jaoks märk, kuigi ta ei ole võib-olla üldsegi ilus ja silmapaistev maja, aga ta kõneleb siiski väga palju sellest naabrist ja nendest inimestest, kes seal elavad. Nii et see nii-öelda nende märkide mõtestamine on selline üleüldiselt üks põhilisi tegevusi, millega me tegeleme. Tahtsin veel seda öelda, et siin oli nendest ooperimajadest juttu, siis kõige märgilisem ooperimaja jäi siin mainimata, siin ja ooperimaja. On tõeliselt võimas hoone küll. Sinu teost on olnud esitatud hästi erinevates majades. Mina mäletan ühte kontserti, mis ma käisin kuulamas selles metodisti kirikus, Künnapu Padriku poolt projekteeritud. Et on sul mingid niisuguseid erilisi, mis tuleks meelde kohe, et kus su lood oleks nagu eriti hästi kõlanud, et kuidagi sellega seonduvalt see maja meelde jäänud? No siin sekkub kohe sellesse otsustusse akustika. Et tegelikult meil ei ole maju, kus oleks väga hea akustika. Sellised kontsertisaale ei ole. Ütleme, Estonia kontsertisaal on nagu siiski parim akustikaga saal minu arust. Aga ta on väga suur ja seal on tekivad uued probleemid. Seal on nagu hea orkestriga esineda, aga või orkestrit kuulata on seal hea. Aga kammermuusika esitamisel on juba probleemid. Et ma mõtlen nüüd. Nogia kontsertmajas on sul olnud? On küll ja selles majas loomulik akustika ju puudub, et selles mõttes see klassikalise muusika esitamise jaoks ei ole see hoone üldse. Et seal seda ei saa esitada, see ei ole võimalik. Et klassikalised muusikud, kes on arjunud akustika loomuliku toetava akustikaga, kes ei laula mikrofoni, et nendele on see, noh, võiks öelda katastroof. See on huvitav teada, sellepärast, et Linda Madalik meile tutvustas seda maja, siis ta tutvustas seda kui viimast tipp saavutust üldse akustikalal, just selle mehaanilise akustika poolt, et aga sellikest päris akustikat seal ei ole ja mina mõtlesin, et võibolla ongi nii, et tänapäeval ongi, et pole vahet, et kas nii või naa. No on ikka väga suur vahe ja siin, kui siin oli juttu sellest
Finlandia talus Soomes, siis seal on täpselt sama probleem, seal ei ole akustikat, see on tuntud halva akustikaga maja ja sinna on tehtud selline salavõimendus, et on üles pannud hulgaliselt mikrofone sinna lava kuskile, ei tea kuhu, ja on väikeseid selliseid kõlareid kuhugi, et mis nagu vaikselt toetavad, nii et keegi ei saa aru, et see on tegelikult võimendatud, sest muidu oli seal väga raske mängida. Väga kehva akustika pidi ka Sydneys olema, ma olen kuulnud. Seal ma ei ole sees käinud. Ja iluti, minnes ka fetissi ohvriks, käisin, külastasin ma Tenerife uut kontsertimaja Kalatrava poolt projekteeritud, hästi uhke, natuke võrreldav Sydney ooperiteatriga. Ja seal ma imestasin ka, et minu meelest oli seal ka mikrofoni praktiselt kõigil pillimestel ninal, et ometi see vorm ja kõik oleks võinud toetada seda, et ma ei tea, võibolla ei olegi tänapäeval võimalik teha nagu väid akustilisi saada. No viimati ma käisin just, ja see on tõesti üks selliseid positiivseid kogemusi mul enda, ka enda muusika esitamisest, on Amsterdamis, on ehitatud uus konsertimaja Muziek Gebouw and Ei, ja ta muusika keskus siis selle äi ääres ja seal on väga hea akustika ja seal on ka väga palju erinevaid selliseid võimalusi, kuidas neid paneele, seal on siis puupaneelid ja kindlasti ka muud sellised toetavad elementid, mida saab muuta vastavalt sellele, kas esineb instrumentaalansambel, kas esineb koor või esineb hoopis mingi bänd, et vastavalt sellele siis on seadistused ja see ruum kujundatakse nii-öelda akustilises mõttes ümber ja seal akustika oli väga meeldiv. Kas on küsimusi teistel? Ai näe, siis ma küsin veel ühe küsimuse, et nagu ma rääksin just, et ma käisin seal Tenerifel vaatamas seda uut arhitektuuri ja sattusin, et seda näha, pidin ma minema kontsertile, ma tegin see hea meelega, selle sümfoonikontsert oli kohalik Tenerife sümfooniorkester mängis Brittenit ja siis ma mõtlesin, et see on kummaline, et ma armastan väga kaasaegset arhitektuuri, kaasaegset moodi. Ja, aga võt kaasaegse sümfooniaga on natuke nagu raske. Et kas pärast kui tuli Tšaikovskis, ma tundsin, et ma saan sellest nagu palju, palju paremini aru. Et kuidas sina nagu kaasaegset arhitektuuri mõistad? Et kas sul on ka vahel tunne, et noh, sa ei saa sest aru või? No ma ei tea, arusaamine on üks asi, aga noh, mina näen nagu väga selgelt, et kui on öeldakse vahel, et arhitektuur on nagu nii-öelda ajas fikseerunud muusika, siis mina näen need seoseid ja selles mõttes see ei ole minu jaoks nagu vastuoluline, et mõni maja muidugi lihtsalt meeldib ja mõni maja ei meeldi. See, aga et seal oleks midagi tegemist arusaamisega, ma ei tea. Loomulikult on tore, kui keegi selgitab oma sellist lähenemist ja see on alati väga huvitav, sest et seal on alati midagi rohkemat taga, aga ja see võib avada nagu seda hoonet ja seda mõtlemist selle hoone taga, aga ma arvan, et see on ka see, et arhitektuuri me kohtame ju iga päev. Me ei käi vali oma trajektoori, nii et võibolla vahel valime, aga selle järgi, et me ei taha seda hoonet näha, et sest see hoonet me ei saa sellest aru. Et me kohtume seda igapäev ja see on osa meie igapäevaelust. Klassikalise kaasaegse muusikaga on niimoodi, et enamus inimesi ei kohta seda mitte kunagi. Et siis see tundub nagu võõras ja harjumatu ja ma arvan, et kõik nagu sõltubki sellest, et meil ei ole lihtsalt selles mingit kogemust. Aga see eeldab teatavad kogemust? Ma arvan, et iga asi eeldab mingit kogemust. Et noh, et see tekib nagu ajas, millega me kasvame kokku või mida me hakkame tasapisi mõistma, et muusika ka tunduvalt tuleb abstraktsem mingis mõttes veel või nõuab tõesti mingisugust kas eel haridust. Ma isegi ei arva seda, aga mingisugust eelarvamusest lahti laskmist võibolla siis nõuab see uus muusika.
et sellest, mis on ilus, mida meil on nagu söödetakse sisse alates sellest, kui me oleme väikesed, et mis sugune heli on ilus, mis kui heli ei ole ilus, mis sugust heli tohib teha, mis sugust heli ei tohi teha, et selles mõttes sellest lähtubki või sellele kasvabki meie see kogemus. Ja, aga kui küsimus ei ole rohkem, siis täname Helena Tolvet ja juhatasid.